Kiombe kia bagaka bakoragwamo na James Matundra na bagaka bagusi Council of Elders ni gabanya kwa bagotwari karori tkolia lero banya kwa bagotwara masabojo gosie ka mwaka chinsemo cha ATC imehie kaunti ya Kisii ni gabanya kwa bagokwandira mangana manke aya mwobo ayobwateraniti okugochamo na gotema kulinda na kwegerera igikuru kyo mugusi na bego chimbaratiro cyo mugusi egati ya chingwana na manganande amange muna gotuma muri kyo Daniel Nteri. Gukwana hasi gikaro kia masabo yugukuru mwaka ekyo kiaragwa na barai wechidini kurwe kaunti ya Kisii asense meiga Matundura nigakwaniro kugania okwo gukora masabo asu kwebe kachinguru guchako mwako muya ntwaro jinga negento kiengenje nene kutwara masabo mwali bu mwaka toira ninya saembi ya mono enjerato raira to rwanerere paka twaikire ekewangeke na komobolia Tata Nyasaye atwaye nande ribaga tokoro mwaka buya nande tuchako mwaka muye amonere na batwaganitia masabase emechando tokonyora ase chinjira ao tware kororanga tigesaberwe ne kanisa cheito twabwate kanisa ya SDA mupasta korwa South Kenya Conference na twabwate ne bishop ya Evangelical Churches bakorera masabo amaya yogokumia na yokwegena umusangirekano iga niko boigo kirunwa na bagaka bokorinde koro kurwase chinsemo chinde imeyensi ya Kenya ne chinga kecho bakwanire boigo kirenga kiabo kyogosiria chinkwana chage siasa asibiriro ime yagusi bobe bateba warolekanire kubekemeli na mono samatuka bwango iga una bono molembe ngosare kore karato gotware mikutano yebirero rontua yanga kapisa sobwamo ngatiga siasa eru asebirero ekorerwa sao tigebirero bisikwe buna birebirero na birebio bibe nengencho yaye sense mwende niko bakwanire kirenga yuko mwarigania Dr. Fredo Kengo Matiang'i asiganga yayiye keroge kenene asoko yarigania ritangani buno mugusi rimorioka magaga yogokora emega Yesu guko no mwako muya ase engencho yabagusi batakangamba bori keroge kenene giense nabagusi bagetaka bono bagataka bawo kebori goetera asare mpaka nitiko mubwate sina komo support pi ase jinjera chionsi ige osobwango iga ndoto mobekere yange iyo ekiara ne chinyomba chinde chiorokiri mbatagete komo korera boigo ase kurwebisa kwao igo ntoka nitote yakora asobwango erache korekana gusiga igo mutinyo January tomanya ko mwari baga agenda isiko akwana na chikabira chinde igoro yekeroge ekyo na yande awa okiara no mosemi ale nkurwa derigata sene kiagetembe kurega ase kaunti ya Kisii eritrene nguruko Daniel Ntiri.